Evet. Şimdi buzlu tedavi yapacağız Hayır. sana. 5 dakika dursun bakalım öksürüğün geçiyor mu? İnternette öyle izledik. Tamam, sen bir şey yapmana gerek yok. Öyle dursun. Ama buhar olacak. O buharı çekmen lazım. Öksürüğü geçiriyormuş. İnternette öyle izledik ya sen de. Şöyle yap. Bak geçti. Ben tutarım. Ama öyle yapmıyorlardı. Böyle çocuk başını çeviriyordu. Uyurken babası böyle koymuştu. Hatırladın mı? Öksürüğü geçmişti çocuğun. Yanağıma değiyor. Ama bu tarafa dönmen lazım. Buza doğru. Burnunu onu çekmen lazım. Video çekiyor mu yani? Evet. Bak öksürmüyorsun da. Doğruymuş demek ki. Değil mi? Değil miymiş? Öyle üşürsün. Üstüne niye koyuyor? Üşümem. Geçecek miymiş acaba? Ben de deneyeceğim. Bu yerim dondu. Ama Dondu oğlum bitti. bak hep geçecekmiş. Hiç öksürmeyecekmişsin. Video çekme. Çekmiyorum. Çekiyorsun. Biraz bekle. Utku.